posachedwapa tikuonesani nkhani zimene zawerengedwa pa Times lero lino pa 4 December 2024. Takhalani pompo mumvesere kuti kodi mdziko muno mukuchitika chani. Yathu yoyamba ndondomeko ya chuma cha dziko lino ndandanda wakayendetsedwe kachuma umene nduna ya zachuma a Simplex Chichola Banda yapereka ku nyumba ya malamulo lero. Ndondomeko itsopano yafika pa 6.4 trillion kwacha kuchoka pa 5.9 trillion kwacha. Tikupatsireni zambiri za nkhani imeneyo mu ripoti lathu posachedwapa. Akatswiri adzudzula atsogoleri ena andale pokakamira kuchititsa misonkhano madera kwawo ndi kusalabadira madera ena. Ernest Tindwa komanso a George Phiri achenjeza kuti izi zitha kukolezera kugawanika pakati pa nzika za dziko lino. Daniel Zimba walemba ripoti. Pamene kwangotsala pafupifupi miyezi 9 kuti dziko lino lichitise chisankho cha mtsogoleri wa dziko, aphungu ndi makhansala chaka chamawa, zipani za ndale komanso atsogoleri ena a ndale akangalika kuchitisa misonkhano yokopa anthu m'madera osiyanasiyana. Koma zadziwikanso kuti mu nthawi iyi atsogoleri ena akuchitisa kwambiri misonkhano mzigawo zina ndipo sakumachitanso misonkhanoyi mzigawo zina za dziko lino. Mwachitsanzo, chipani cha MCP chakhala chikuchitisa kwambiri misonkhano yotereyi mchigawo chapakati ndipo chipani cha DPP nacho chakhala chikukhazikika kwambiri mchigawo chakumwera. Mmodzi mwa anthu amene amayankhulapo pa nkhani za ndale, a Victor Chipofya, wati izi zili ndi kuthekera kugawanitsa nzika za dziko lino kudzera mzigawo komanso ndale. Sizodabwitsa komano vuto ndilokuti kwathu kuno zimenezi zikukhala ngati zikubweretsa kugawikana chifukwa chakuti malo mungokhala kuti tikusapota chipanichi zikumakhala kuti awa ndi achewa, awa ndi alomwe, awa ndi atumbuka, awa ndi ayawo. Zimenezi ndizomwe zikukhala ngati kuti zikubweretsapo mphepo pa nkhani imene. Katswiri winanso pa nkhani za ndale, a George Phiri, wagwirizana ndi Achipofya ponena kuti ndale zimene zikuchitika pakadali pano zili ndi kuthekera kugawanitsa anthu. Koma iwo ati pali chiyembekezo kamba kuti anthu ambiri amene akutenga nawo mbali pa ndale ndi achinyamata amene sangakhudzidwe kwenikweni ndi komwe akuchokera posankha atsogoleri. Amene akuchita zimenezi anthu andale amene akuchita kwambiri kampeni mzigawo zimene akuchokera, iwowa akadani maganizo onena kuti anthu m'mitu mwawo akadaganizabe za wakwathu, ndiye akuganiza ngati kuti akachita concentrate m'madera akwawomo anthu ambiri amadera awo azabavotera, zimene sizili choncho. Tikaona chisankho cha 2025 chikuonesa picture yonena kuti anthu ambiri amene azavote ndi achinyamata. Chisankho cha chaka chamawa chidzakhala chisankho chachiwiri mu mbiri ya dziko lino chomwe opambana akuyenera kudzapeza mavoti opitirira theka la mavoti onse omwe adzaponyedwe. Anthu amene anachotsedwa ntchito ku bungwe la ADMAC atha kukhala nthawi asadalandire ndalama zawo kampani itakamangala ku bwalo la milandu. Bwalo likulu la milandu, bwalo la milandu la ntchito lidalamula ADMAC kuti ipereke ndalama zokwana 25.2 billion kwacha ngati chipukuta misomzi kwa anthu wa Isaac Salima ndi amene akuitsatira bwino nkhani. Vuto lalikulu lomwe tinaliwona ndilonena kuti bwalo la milandu lona zapa ntchito mu mzinda wa Blantyre posachedwapa lidalamula kuti anthu amene adachotsedwa ntchito ku bungwe la ADMAC alandire ndalama za chipepeso malinga ndi kuti bungweli lidawachotsa ntchito mosasata malamulo. Koma pakadali pano bungwe la ADMAC latengera nkhani ku bwalo la milandu lalikulu m'dziko muno pamene akufuna kuti bwaloli lilamule kuti iwo asapereke kayi chipepesochi kwa ogwira ntchito akalewa kufikira bwalo litamva kumangala kwawo. Kalata imene walemba ndi ogamula milandu a Alan Muhome yati sabata yamawa akuyembekezeka kudzamva kuchokera kwa mbali zonse zokhuzidwa pa nkhani. Bwalo la milandu laona zapa ntchitoli lidalamulanso kuti bungwe la ADMAC lipereke kwa anthuwa ndalama zokwana 18 billion kwacha pamene ogwira ntchito akalewa amene ndokwana 3282 amene agawana ndalama zokwana 5.5 million kwacha aliyense. Bwaloli lidalamulanso kuti maloya ambali zonse ziwiri akhale pansi ndi kuti aunikenso ndalama zimene bungwe la ADMAC likuyenera kupereka kwa anthuwa ngati chipepeso chinanso kamba kuwachotsa anthuwa.
motsata malamulo, ndipo kenako adagwirizana kuti anthuwa apase ndalama zokwana 7 biliyoni kwacha, pamodzi anthuwa amene akulandira ndalama zokwana 25 biliyoni kwacha. Koma posakhutira ndi chigamulo chimene bwalo la milandu la pa ntchitoli lidagamula, bungwe la ADMAC lidakamang'ala ku bwaloli, koma mu chigamulo chake wachitukuko wa mpando wa bwaloli atamanda nyimba adalamula bungwe la ADMAC kuti lipereke theka la ndalama zimene limayenera kupereka kwa anthuwa, kenako likamang'ale bwino. Koma posagwirizana ndi izi, bungwe la ADMAC pakadali pano latengeranso nkhani ku bwalo lalikulu la milandu limene ngati ligwirizana ndi zimene likufunazi ndi kuti anthuwa sawapasa kaye ndalama zawo zikufikira nkhaniyi ayimvenso. Nduna ya zaulimi Sam Kawale yalimbikitsa mgwirizano pa ntchito yopititsa patsogolo ndondomeko zatsopano za ulimi m'dziko muno. Akawale anena izi lachitatu pamene amakhazikitsa National Agriculture Policy, Agriculture Land Resources Management Policy ndi National Irrigation Policy. Iwo ati ndondomekozi zikugwirizana ndi masomphenya a dziko lino pa chitukuko komanso ndondomeko zina zimene maiko ambiri amatsatira. Pakadali pano mkulu wa Civil Society Agriculture Network CISANET Elizabeth Namaona wati bungweli lithandizira kuzindikiritsa anthu za ndondomekoyi yakufotokoza. Vuto lalikulu lomwe tinaliona ndilonena kuti mabungwe ambiri timagwira ntchito patokha, koma ntchito zathu zonsezo ndi zimodzi, ndipo gulu lomwe timafuna tilifikire ndi limodzi amene amakhala alimi. So ngati ifeyo CISANET timaonesesa kuti anthu onse amene mabungwe onse amene akuthandizira kuti ulimi upite pasogolo tigwirire ntchito limodzi, komanso tizitha kuona kuti bungwe lakuti ligwira ntchito ndi ndani, kuti ngati pali china chilichonse chokhuzana ndi ndondomeko choti tichipitise patsogolo chithe kulongosoloka moyenerera. Sukulu ya ukachenjede ya MAST ikuchilimika pa ntchito zopititsa patsogolo chitukuko cha mafakitale m'dziko muno kudzera mu ndondomeko ya Community Innovation Program. Kodi mulinji mu ndondomekoyi? Florence Mwale akufotokoza. Iyi ndi ndondomeko yomwe MAST ndi bungwe la TVETA amapereka upangiri komanso ndalama kwa anthu amene akuoneka kuti zinthu zimene angakonze zitha kuthandiza dziko lino mu njira zosiyanasiyana. Anthu 10 mu gululi akhala akukumana ndi alangizi omwe azawatsogolera kwa miyezi 6 pa za programuyi. Mu nthawiyi gululi lithandizidwanso mu ndondomeko yoti aliyense akhale ndi umwini wa zinthu zake komanso kuti apititse pansika zinthu zimene apanga. Lachitatu, ena mwa omwe akuyendetsa programuyi anakumana ndi gulu lachiwiri la anthu aluso lokonza zinthu ku sukulu ya MAST boma la Tcholo. Amayeso Kachingwe ndi mphunzitsi wa sayansi ya zakudya ndi ukadaulo ku nthambi ya engineering pa sukuluyi. Mmene timasankha ndingofotokozerapo kuti tinalandira masabisho anthu anapereka maganizo ambirimbiri mwina pafupifupi 300 kuti izi nchachilendo ndi kuganiza ichi tikusakutere ichi tikusakupindula, koma tinasankha kufikira kuti kuchoka pa 300 mu district mu maboma kufika pa 60, kuchoka pa 60 kufika mpaka na pa 10. Timaonetsetsa kuti chikhale chinthu chimene tikuonapo kuthekera kokhala ndithu kuti ndi kampani ndithu munthu akhoza kuyambisa nkulemba ina ntchito kuthandizanso ku masomphenya a Malawi 2063 aja pamene tikuona pila namba 2 yokhuza nkhani yoyambisa makampani o industrialization. Ndipo a Frederick Ntolantenga omwe ndi mphunzitsi pa sukulu ya primary ya Namiwawa mu mzinda wa Blantyre akutenga nawo mbali mu programuyi. Ntolantenga akonza makina apalamya ya m'manja ogwiritsa ntchito internet omwe angathandiza aphunzitsi amene alibe ukadaulo ophunzitsa ana aulumali. Kwambiri ndinayang'ana kuti ana disability sakuthandizidwa moyenera, ndinaona kuti ndipange application imeneyi kuti mphunzitsi wina aliyense atha kungosatira zimene zili mu application imeneyi ndikukwanisa kuwathandiza ana amenewa. Ena mwa anthu amene ali mu gululi akukonzekera kudzapanga zinthu monga magetsi a sola opangidwa mu njira yatsopano komanso msika wa alimi wa pa internet. Mu ndondomekoyi sukulu ya MAST pamodzi ndi TVETA zili mkati mothandiza anthu amene ali ndi nzeru zopanga zinthu zimene zili ndi kuthekera kochepetsa mavuto ena amene anthu m'dziko muno amakumana nawo.
mchitidwe wokweza mtengo wa katundu mopyola muyeso komanso kugulitsa katundu osapangidwa bwino akuti ukukwera mdziko muno. Akuluakulu ku bungwe la Competition and Fair Trading Commission ati mchitidwewu ukubwezeretsanso mavuto pakati pa anthu ogula. Akuluakulu anena izi pamene mayiko pa dziko lapansi akukumbukira tsiku lolimbikitsa mpikisano wabwino pa malonda lachinayi pa 5 Disemba. Benedetta Chiwanda Mia wadza ndi ripoti. Mneneri wa bungwe la CFTC Innocent Herema wati mabizinesi ang'onoang'ono akulephera kuchita nawo malonda pa nsika kamba kakuphangira pa malonda kwa kampani zina zikuluzikulu zomwe zikubwezeretsa mbuyo ntchito za mabizinesi ang'onoang'ono mdziko muno. Takumana ndi mavuto mongati COVID-19 zaka zitatu zapitazo, zaka zitatu zinayi zapitazo, komanso takumana ndi mavuto makamaka ndi kusintha kwa nyengo. Takumanako ndi Cyclone Freddy. Mavuto amenewa apangisanso kuti makampani akuluakulu atengerepo mwayi kuphinja kuchita malonda ang'onoang'ono makapo kweza mitengo yawo ya zinthu komanso kulisa zinthu zosafika pa muyezo, pa Chingerezi amati substandard products. Tikuchiona kuti ndi ntchito yathu ngati Competition and Fair Trading Act kuti tionetsetse kuthesa kapena kukonza mavuto amenewa. Ndipo mulembi wamkulu wa bungwe la Small Scale Business Operators Association of Malawi Tennyson Mulembula ati ochita malondawa sakutetezedwa ku mpikisano woyipa pa malonda. Mavuto ena amene ochita malonda ang'onoang'ono amakumana nawo ndiwonena kuti chifukwa makamaka ukakhala kuno ku Malawi kuti katundu akungokwera mwachisawawa, iwo amene ali mabusiness akuluakulu ngati mahostel amabisa dala katundu ngati sugar, ufa, soya pieces ndi zoteroso. Chino kuti katundu uja amukweze. Zimene wapangitsa ochita malonda ang'onoang'ono kuti akagule mtengo wokwera kuposa umene iwo amayembekezera. Tsiku loganizira za mpikisano pa malonda chaka chino likuganiziridwa pansi pa mutu omwe ukulimbikitsa mpikisano wabwino komanso mwayi wofanana pa ntchito za malonda poyika poyera mavuto omwe ochita malonda ang'onoang'ono amakumana nawo kamba kusowa mwayi komanso mchitidwe wophangira. Mukuonera nkhani mwa tsatanetsatane pakanema wa Times ndi zambiri tikangonera izi. Popitirira ndi nkhani izi, nduna yona za madzi ndi ukhondo Abida Mia yalangiza anthu kuti adzigwiritsa ntchito madzi a ukhondo pofuna kupewa matenda mu nyengo ino ya dzinja. Amia anena izi pomwe amapereka zipangizo za mijigo kwa mafumu ena ndi alachikwawa Mkombezi kumene iwo ndi phungu wa nyumba ya malamulo. Amia kulankhula ndi mtolankhani wathu Gift Sitima. Mafumu kuza kukhala ndi mijigo ngati yaonengeka ndi kuti anthu mudzimo avutika. A president achita kulowesa ma solar powered schemes. The policy imene I think the policy kuti tisiye kupanga drain mijigo jambo kupathandiza anthu ndi madzi amipopi kuti ngati afika mudzimo akoza kupita clinic ku school and manyumba kuti aliyese kana madzi aukhondo. Ndipo akaswada saopa anayimira mfumu Losi ndipo anathokoza kamba kathandizoli. Talandira zipangizo za chitsime zimene zimatithandizira pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Amayi wagwira ntchito yayikulu yoti sinali kumwa zauve koma lero lino tikumwa madzi abwino aukhondo. Madzi aukhondo ndofunikira pa munthu kuti munthu akamwa madzi abwino thupi limakhala bwino. Pamwambo Amia analimbikitsanso anthu kuti akalembetse mwaunyinji kuti adzaponye voti pa chisankho cha chaka chamawa. Bungwe la Civil Society Nutrition Alliance SONA lalimbikitsa umodzi pofuna kuthana ndi kunyenchera mdziko muno. Mkulu wa bungweli a Joseph Gausi wanena izi pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Lilongwe. Msonkhanowu wachitika pamene zokonzekera tsiku lokumbukira ntchito yolimbana ndi kunyenchera zichitike mawa lino. Gausi akuyankhula ndi mtolankhani wathu Mese Matonga. Tikhalanso tikuwunikira mmene mabungwe osiyanasiyana kapenanso nthambi zaboma mmene zikugwirira ntchito limodzi kuti tilimbikitse kadyedwe koyenerera
ndikuti wina aliyense aone udindo wake, aliyense akachita mbali yake koma mogwirizana molumikizana mosasiya wina aliyense zithandizira kunena kuti tichepetse vuto limene tili nalo, chifukwa kufikira lero kuno ku Malawi tilibe mukategori ya maiko amene ali pa chiopsezo chachikulu chakunyenchera kuyinimbira, chifukwa kaununi wathu amaoneserabe kunena kuti kunkhani za kuyinimbira tidakali kutali above 35%, koma a World Health Organization amalimbikisa kunena kuti tituluke bracket imene mwina tikhale below 30%, mwepita chama 20% zimene sitinathe kuzifikira. Tikuziwa kuti kuli mavuto ambiri amene amalimbikisa zimene zina ndi kusintha wa nyengo, mvula sikugwa amene imagwera mbuyomo, ikugwa nthawi zina mojomba pena mwina igwe kwambiri moononga anthu alephera kuti akhale ndi zakudya amene amakhalira nazo mbuyomo. Ndi nkhani imeneyo tamalizanso nkhani zathu mwa tsatanetsatane madzulo ano koma tisanasiyane na insomiti yake. Ndondomeko ya chuma cha dziko lino ya mchaka cha 2024 kufika 2025 yakwera ndi ndalama zokwana 41.5 billion kwacha. ADMAC yamang'ala chigamulo chokuti ipereke chipukuta misonzi kwa anthu amene adachotsedwa ntchito ku bungweli. Mu nkhani zina, mchitidwe wokweza mtengo wa katundu mopyola muyeso komanso kugulitsa katundu osapangidwa bwino akuti ukukwera mdziko muno. Mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri zinali nkhani za lero lino pa 4 December 2024 ndipo nkhani zimenezi zaulusidwa pa kanema wa Times.